Yate Paul para yate koi ase de, biswasi manu khan laga yate kotha koi ase. Etu karne olop man moikhan yate aji moikhan study kuribo de, etu de moikhan sob manu bi age de jabole karne aru bujibole paribole karne. Paul para yate ki koi ase koile, Apostle Paul para yate koi ase koile, yate koi ase de, biswasi manu khan ke, girja manu khan ke, aji apni aru moi ke koa nisna na, etu koi ase. Yate koi ase, moi apni khan ke bisi kobole to mon ase na, kobole to mon ase, hoile bi moi etu kobole napare koi ase. Kile mane apni khan bujia laga hisab te apni khan itya bi bujibole para nai koi kena ase de. Etu karne ki ase koile to, yate koi na ase, kile mane apni khan laga bhabna to etu dunia manu khan laga nisna bhabna ase. Kile mane apni khan to itya bi baby, itya bi bacha khan ase. Etu karne apni khan itya bi bujibole napare koi kena ase. Etu karne moi apni khan ke milk he di ase. Bhat dia laga jaga te dudh apni khan ke moi khilabole lagi ase. Yate koi na ase. Kile mane apni khan tayar hua nai aru itya bi hua nai koi ase de. Apni khan to jia to ki ase koile, dunia manu laga nisna ji ase, enika koi kena ase. Etu karne ki ase koile, dusra translate para koi kena ase, NKJV para yate koi na ase, 4:3 te moikhan saise koile, 3:3 te yate koi na ase, "For you are still carnal, for there were the envy, strife and division among you." Na, yate koi na ase, apni khan to carnal ase, mongso laga phane ase, apni khan to suku jula khan ase, strife khan ase, apni khan to bhag kuri dia manu khan to ase, yate koi na ase. "You are not carnal and behavior like a mere man." Na, yate koi na ase. Etu karne olopman moikhan aji sabo de. Ekta point ase, immature. Moikhan atma te moikhan dangor hua nai koile, moikhan bisi complain ahi de moikhan la life te. Aru complain kuribole bisi mon thake de. Etu karne moikhan olopman sabo de, moikhan olopman sabo. Yate koa nisna, First Corinthians 3:3 te koa nisna, "You are envy." Envy to moikhan jani ase, ekta suku, ekta moikhan jula laga na. Jun to apni laga nohoi, itu he lobole mon ase na. Jun to apni ke dia nai, itu he apni lobole mon ase. Nohole bi jun to jaga te apni ke rakha nai, itu jaga te he apni aru thakibole mon ase na. Enika na, moikhan ulta ase to, moikhan suku, moikhan envy hoise koile to enika hoi jai to. Itu nina moikhan saise koile ki ase koile, bacha khan laga opor te. Bacha khan bi ekdam suku jule to na. Koise koile, tai ki itu doll kinise, moi ki to kile kini dia nai na. Tai laga cake to dangor ase, moi la cake to choto ase na. Tai to iman deri humai, moi ki kile iman jaldi uthai na, bacha khan na. Enika na, bacha khan to enika ase to. Bacha khan to ekdam suku jula na. Tai to dangor paise, moi to choto paise na. Tai to jai ase, moi ki kile jabole na de na. Tai ki to khuribole dise apni, moi ki to kile khuribole dia nai na. Bacha khan to enika ase to. Hoile bi moikhan jani ase, moikhan jani ase, tai to bacha he ase. Tai ki ki koile bi. Itu nisna kitaba moikhan laga atma phane moikhan dangor hua nai koile moikhan enika complain hoi jai de, kitaba moikhan. Itu karne moikhan bisi moikhan hoshiar kuribo lage. Apni ke moi mature hoise koi kena kon bi itu dikhabole bi nai na. Moi to atma phane ekdam mojbut hoise de, sabi de moi ke nai. Hoile bi kinika jane koile, apni laga koa laga tarika, apni la attitude para manu jani jai. Amen. Hallelujah. Itu nisna. Itu karne ki ase koile, bacha khan nisna moikhan nohobole lage. Bacha khan to itya fight kuribo, aru olop deri te aru mili jabo. Itya pe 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 kurile bi takhan aru itya aru mili jabo. Enika ase. Amen. Kile mane takhan bacha ase to. Amen. Hallelujah. Itu nisna moikhan la jibon te bi moikhan atma phane moikhan bacha thakise koile to moikhan thik nai itu te. Amen. Hallelujah. Moikhan growth hobole laga time hoise. Yate Paul para clear para likhi kena ase. Amen. Age te moikhan saise na. Tai bisi kobole mon ase. Hoile bi kobole napare koise. Kile koile tai kobole laga to moikhan bhabibole napare koise. Itu lobole napare. Kile koile moikhan la bhabna to dunia manu laga bhabna nisna, anbiswasi manu khan nisna ase. Itu karne kobole napare koi ase to. Aru itu koi ase, apni khan to itya bi ready hua nai de koi ase to. Amen. Hallelujah. Itu nisna ki ase koile, moikhan laga ek side te saise koile, moikhan laga sarir phane laga aru atma phane laga eke nisna moikhan ase de. Sarir phane bi ki ase koile, moikhan komjor thaka manu jhagara hoi na, jhagara jhagari hoi, hoile itu nisna atma te bi komjor thakise koile jhagara jhagari hoi. Jun manu immature thake, tai to ki ase koile mongso te he tai chulibole mon thake. Aru tai mongso laga hisab te, flesh laga hisab te, mongso laga ichha he kuribole mon ase. Aru tai ki adhikari cholaise koile bi mongso te he na faida pabole karne eneka kure. Etu karne Paul para koi kena ase. Yate Paul para moikhan age te aru ekbar moi puribo. Yate koina ase, apni la behavior toh mere man nisna ase koi kena ase. Aru dusra translate, yate Amplified Bible para yate koina ase, your behavior like the mere unchanging man na. Apni toh ki ase koile, apni laga tarika, apni laga habit, apni laga behavior toh ekdom badli noha laga behavior enika ase koi ase. Amen, hallelujah. Means toh ki ase koile, moi khan kunba area te na, moi khan badli hobole lage de moikhan. Amen, hallelujah. Kunba manu toh ekdom badli hobole mon nai toh. Kunba toh enika koi toh, moi kinika ase, moi enika he thakibo de, moi badli nohobo. Hoile bi Bible te koi ase, moi khan sob manu bi badli hobole lage. Amen, hallelujah. Etu karne Amplified Bible para yate koi na ase, apni khan la behavior toh unchanging man na, kitia bi badli hobole mon nai, enika laga ase koi ase toh. Amen, hallelujah. Moikhan sob manu bi badli hoi kena jabo lage de. Amen, hallelujah. Dunia manu nisna, moi kinika ase, moi enika he kuribo. Moi kinika ase, moi enika he bhal ase, moi enika he thakibo. Enika toh thik nai. Amen, hallelujah. Enika para dikhai apni immature ase. Atma te growth hoi nai. Atma te dangor hoi nai. Ita bi apni bacha he ase. Amen, hallelujah. Bacha khan lote ki ase? Bacha khan lote moikhan jhagara nokore toh. Na, bacha khan lote ekta bacha khan lote apni 14, 15 bacha khan lote jhagara kuri thaise koile ki hobo? Apni he sorom hobo toh manu dikhile. Amen. Hallelujah. Etu ase. Moikhan dangor hobole lage de. Ene bhabibi. Jodi apni laga bacha toh dangor he hua nai, dangor he hua nai koise koile ki hobo? Ama baba toh concern hoi jai toh. Ama baba toh dhyan ekta bacha ke dibole lagi jai. Ama baba toh chinta lagi jai. Kile koile tai laga bacha kinika dikhi ase, enika he ase. Dangor bi hua nai, choto bi hua nai, same enika hoi kena aise koile toh ki ase koile, ama baba karne ekdom matha ekta bhari ekta hoi jabo toh. Na? Aru ki kuribo? Ama baba toh tai ke doctor khan ke dikhabo toh, tai konto jaga te jabo lage, etu jaga te jai kena tai dikhabo toh. Amen, hallelujah. Etu nisna moi khan la life te bi ki ase koile, etu nisna moi khan la life te moi etu age na ja age te ekta time thakise, 2 hapta laga age te thakise naki. Moi la bacha rati te 12:30 enika moi saisile, 12:30, 11 enika hoi ase de. Tai ekdom kandi ase, dhurile bi ekdom kandi ase tai. Ekdom kandi ase, tai hala kuri na ekdom jor kuri ase. Eku hua nai, tai ene restless para ekdom kandi ase, uthai ase, eku nohoi. Moi khan la ghor osor te porosi ekta manu la kutta ase de. Tai moi khan neighbor ase. Etu kutta awaz toh ekdom alag ase. Etu kutta toh ki ase koile, moi khan la ghor osor te ase, etu karne gate la osor te tai ekdom jor para hala kurisile. Etu moi la etu bacha toh chupchap ekbar para enika thakise. Aru moi yate para, moi maiki aru moi toh ki hoise koile, yate para hasibole shuru ase. Aya, iman choto ekta bacha, iman jor para kandi na thakisile, kutta ekbar para hala kurisile, tai chupchap hoise enika kuri kena. Aru tai enika, enika sai ase ekdom. Bhoi bi nohoi na, enika kiba ekta hoi jaise na, enika etu nisna sai ase. Aru mon te ahi ase, aya, bacha toh dangor hoi ase, tai buji pai ase kiba ekta toh. Na, etu nisna ki ase koile, bacha ekta dangor nohoise koile, ama baba la matha toh ekdom bhari hoi jai. Amen. Etu nisna moi khan laga atma phane hoile bi, moi khan mature nohoise koile toh, moi khan kitia bi age jabole naparibo. Amen. Hallelujah. Aibi, etu laga age te aibo. Sabi, moi kobo, atma te dangor noha manu khan ke toh ki ase koile toh, Isor laga blessing bi tai iman enjoy nokore de. Apni bacha khan ke zimidari nade toh, dangor zimidari kon bi nade toh. Na, 11, 12 laga bacha khan ke apni, "Ei, etu kuribi de," koina important laga jinis toh kitia bi nadibo toh. 8 sal, 9 sal laga bacha ke apni, "Ei, jai kena bank te jai kena etu poisa toh deposit kuribi toh," kitia bi nadibo toh, zimidari nadibo toh. Na, hoile bi apni kon ke zimidari dibo? Jun manu dangor hoise, jun manu bujibole pari ase, jun manu handle kuribole pari ase, tai ke he apni zimidari dibo toh. Hoi na nohoi? Etu nisna Isor bi apni ke chulabo hoile bi apni mature hobole lage Isor la rajya te. Amen. Hallelujah. Gao mongso te apni dangor hua nisna, atma te bi apni aru moi toh dangor hobo lage. Isor laga dangor blessing apni enjoy kuribole mon ase koile, Isor laga blessing te apni chulibole mon ase koile, apni mature ekta Christian aru biswasi ekta manu hobole lage. Amen. Hallelujah. Jitia tak apni immature thakibo, Isor laga blessing te apni enjoy kuribole naparibo. Kile mane Isor para apni ke etu etu blessing dise koile apni etu blessing to loi kena ulta pulta phane cholai dibole bi pare. Hoile bi etu karne ki ase koile apni mature hoise koile Isor para apni ke dibo aru apni chulabole paribo. Amen. Hallelujah. Isor la rajya te enika he kam kure de tai. Amen. Hallelujah. Etu karne ki ase koile Isor laga blessing apni pa nai koile apni janibo lage, oh, moi dangor hwa nai niki, atma phane grow hwa nai niki. Amen. Hallelujah. Etu moikhan janibo lage. Age te moi koise na, bacha khan to choto moto para biya pai to, mon bhangi jai to, mon tundi jai to. Amen. Hallelujah. Kobo bacha khan, "Thik ase, aji para moi apni la ghor na ahibo na." Enika, "Aji para moi apni ke nakhelibo, moi la toy nadibo aji para na." Bacha khan to enika hoi to. Enika moikhan nohobo lage. Amen. Hallelujah. Moikhan sob manu bi age te jabo lage de. Amen. Sob manu bi moikhan mature hobole lage. Immature moikhan nathakibo lage. Immature moikhan atma phane growth nohoi kena thaka to ki ase koile, ekta side te saise koile to ki ase koile to moikhan disunity. Disunity to kote para ahe koile immature para ahi jai de. Moikhan atma te moikhan growth hwa nai koise koile to, bacha he thakise koile to, mili kena thaka bi division ahi jabo. Moikhan etu karne moikhan kile church khan te division ahe koile to janibi, takhan immature karne ase, mature karne nohoi. Amen. Hallelujah. Kile koile Isor laga rajya to bhangabole nohoi to moikhan kon bi. Amen. Hallelujah. Isor la rajya to dangor kuribole ase to moikhan sob manu mili kena. Amen. Hallelujah. Hoile bi kunba church, kunba majo te ki ase koile, etu bhangabole ahi jai. Kile koile immature thaka karne. Amen. Hallelujah. Disunity thaka karne, ekjon ekjon ke mil mila nai, ekjon ekjon ke morom baji nai. Etu karne ki ase koile bhangi jai to dushmani hoi jai. Amen. Hallelujah. Etu karne ki ase koile, moi khan ki ase koile to, etu karne moi khan immature laga dusra word moi khan saise koile, etu bi proud, phutani laga bi ekta ahi jai. Amen. Hallelujah. Etu karne ki ase koile to, apni mature Christian, apni growth Christian, apni buja laga Christian, apni atma te dangor hoi ja laga Christian to kitia bi phutani nohobo. Amen. Hallelujah. Ekta manu para koi thakise, ajikali moikhan biswasi manu khan hoile bi ki ase koile, moikhan ghor sor thik hobo lage. Manu khan to ghor sor sai to. Apni la seat, apni la ghor te manu aha time te seat khan kinika ase, apni la room te kinika ase, etu bishi important hoise ajikali. Enika koi. Bhal ase, mongso phane etu ase. Hoile bi ekta biswasi manu khan to etu nasai. Amen. Hallelujah. Moikhan ki ase? Etu khan thaka bi sob thik thak ase, bhal ase. Hoile bi ki ase koile to, moi khan ekta growth, ekta manu, atma te dangor hua manu khan to ki ase koile, moi khan ekta sob manu ke bi barabar ekta sai to. Amen. Hallelujah. Morom ekta, Isor laga morom to loi kena ekjon ekjon ke morom kore to. Amen. Hallelujah. Etu ase. Etu karne ki ase koile, bishi manu khan bhangi ja laga to kile koile atma te dangor nohoa karne ase. Amen. Hallelujah. Apni la family bhangi ase, atma te dangor hobo lage. Amen. Hallelujah. Apni kiba ekta kuribo mon ase hoile napai kena ase, atma te dangor hobo lage. Amen. Hallelujah. Sob manu bi moikhan growth hobo lage de atma phane. Amen. Hallelujah. Hoile bi ki ase? Mature manu to ki ase koile to, mature manu khan to enika manu ase. Tai laga blessing te tai bi enjoy kura laga. Amen. Hallelujah. Mature ekta Christian, ekta atma te dangor hoi ja manu to ki ase? Tai laga khushi te apni bi rejoice kura laga. Amen. Hallelujah. Tai laga hasa laga jaga te apni bi mili kena hasa. Amen. Hallelujah. Tai asis hoise, apni bi tai lote ekdom khushi mani kena thaka. Amen. Hallelujah. Tai para gari kinise, oh, tai bi ekdom khushi hua laga na. Tai ekta kiba ekta kinibole parise, ghor ekta banaise, oh, tai lote ekdom mili kena ekdom khushi hua to. Itu khan ase, mature khan ase. Amen. Hallelujah. Immature manu to ki ase koile jealous hobo. Tai gari kinise, tai ulta poisa para kinise to. Amen. Hallelujah. Enika bhabna immature, atma te dangor nohoa khan to itu bhaba. Aya, tai ghor banabo parise koa. Tai to kam bi nokore, kote para poisa anisho. Tai manu la para, tai loise niki, biya rasta para. Na, enika na moi khan la bhabna, atma te moi khan choto hua, atma te moi khan dangor nohoa manu khan la bhabna te itu ahi jai. Amen. Hallelujah. Hoile bi ki ase koile, moi khan enika nohobole lage. Amen. Atma te moi khan kinika kurina boribole lage. Kinika kurina dangor hobo. Moi khan mature Christian ekta kinika hobo. Strong ekta believer kinika hobo. Moi khan kinika kurina Isor la word te strong kuri kena thakibo. Itu moi khan olopman sabo de. We need to be a grounded. De, number one, itu ase de grounded. Moi khan ekdom dhali kena moi khan thakibo lage. De, means to ki ase moi khan? Grounded means to ki ase koile, moi khan saise koile to, moi khan la itu building ghor ki ase koile, starting te bana time te, Apni juntu jaga te apni theng dhali kena ase, itu te thousand thousand rod dhali kena ase. Foundation bana time te na, thousand thousand rod dhali kena ase. Aru yate pillar khan bi apni dikhibo pare. Itu pillar khan bi yate saise koile to 20, 30 plus ase hola. Itu pillar iman te moikhan saise koile niche te foundation enika dhala la de. Itu karne ki ase koile to, itu ghor nabana age te, itu ke masbut banabo lage. Itu ghor na utha age te. Aru itu to foundation to ekdom takot thakibole lage. Itu takot thaka karne itu ghor to uthibole parise aru tate para banabo parise. Amen. Hallelujah. Itu nisna moi khan la jibon bi ekdom grounded ekta foundation to moi khan la bhal ekta hobole lage de moi khan la life te de. Itu karne yate abi sabo. Yate 1 Corinthians 3:11 te yate koina ase. For no foundation can any lay of the which is laid, which is in Christ. Yate koi kena ase. Moikhan yate saise koile 1 Corinthians 13:11 te moikhan saise koile yate pai ase de. Moi khan laga foundation to moikhan kote rakhibole lage koile to moi khan laga foundation to Jisu Krista te he hobole lage de. Amen. Hallelujah. Jisu he moi laga foundation to ase. Amen. Hallelujah. Ki ki hoile bi Jisu he moi la number one to ase. Jisu he moi laga malik to ase. Ki ki hoile bi Jisu he moi to first to kuribo. Aru tai laga piche te moi jabo. Amen. Hallelujah. Foundation, moi khan laga foundation to Jisu to he hobole lage. Amen. Hallelujah. Moikhan sob manu jane, oh, Jisu mar kha karne moi changai hoise. Jisu para moi ke heal kurise. Jisu para moi ke asis kuri dise. Jisu he moi laga sob kuch ase. Enika moi khan la life te moi khan jani ase to, moi khan pai ase to. Amen. Hallelujah. Aru apni believe kura nisna itu khan ase. Amen. Hallelujah. Itu khan bi bhal ase. Itu changai pa laga itu bhal ase. Isor la blessing te moi khan enjoy kura laga itu khan bi bhal ase. Hoile bi moi khan itu ke he khetai kena najai to. Hoile first to moi khan kon ke khetai koile Jisu Krista. First to itu ase de. Amen. Hallelujah. Changai bi bhal ase, healing bi bhal ase. Hoile bi healing to first nohoi moi khan la life te. First to Jisu Krista to ase. Amen. Hallelujah. Jisu Krista to first thaka karne healing bi tate ahi ase. Amen. Hallelujah. Isor laga blessing to moi karne ase. Aru moi believe kure aru moi ke rakhi ase koi. Hoile bi blessing to first nohoi. Jisu to he first ase. Amen. Hallelujah. Itu karne jun manu Jisu to first kuribo, tai laga life te sob jinis to ahibo. Amen. Hallelujah. Itu karne moi khan la foundation to Isor laga, Jisu laga opor te moi khan rakhibole lage. Amen. Hallelujah. Moi khan laga poisa laga opor te nohoi. Moi khan laga takot laga opor te nohoi. Moi khan laga buddhi gyan laga opor te nohoi. Moi khan la smart laga opor te nohoi. Moi khan la job laga opor te nohoi. Moi khan la salary laga opor te nohoi. Moi khan la ghor mati khan la opor te nohoi. Hoile bi moi khan la to kite rakhibo koile Jisu. Amen. Hallelujah. Moi khan la foundation to Jisu laga opor te moi khan rakhibo lage. Amen. Hallelujah. Aru number 2 to saise koile, we need the relationship de. Rista mojbut moi khan banabole lage. Amen. Hallelujah. Rista to besi important ase moi khan Christian manu khan karne. Amen. Hallelujah. Itu karne ekta believer, ekta moi khan ekta biswasi, moi khan ekta biswasi ekta manu to ekta biswasi manu ke lage. Amen. Hallelujah. Itu karne moi khan rista to besi, relationship to besi important ase. Gao mongso la bi moi khan family khan ase. Amen. Hallelujah. Itu nisna ki ase koile moi khan laga rista to kote hobo koile to Jisu te moi khan la rista to rakhibo lage. Amen. Hallelujah. Jun manu Jisu te tai laga rista to banai, itu manu flourish hoi, itu manu unnoti hoi, itu manu age te jai de. Amen. Hallelujah. Itu karne abi moi apni ke loi jabo. Psalms te koina ase. Psalms 92. Yate 13 aru 14 te yate koina, "Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the court of our God. They shall still bear fruit in old age." Yate koina ase to. "They will be fresh and flourish, those they planted." Yate koina ase. Jun manu bi Isor laga ghor te ripi kena thakibo, tai to ekdom flourish, ekdom asis to hobo koi kena ase to. Kile mane tai Isor te thaka manu. Aru itu manu khan to tai to phal to ulabo, tai to bura tok bi, buri tok bi tai phal to khai thakibo koi kena ase to. Amen. Hallelujah. Itu karne yate moi important moi kobole mon ase. Church to moi khan besi important ase de. Isor laga ghor te jun manu mojbut hoi kena thakibo, tai to flourish hobo koi kena ase. Amen. Hallelujah. Moi khan sob manu bi jane, nodi laga osor te ghas thaka khan to sabi na. Season te dusra pata khan giribo pare, hoile bi nodi laga osor te jun to ghas ase, tai to green thake to. Amen. Hallelujah. Green dikhe na na dikhe? Enika ase toh green hoi kena thake. Dusra ghas khan sob itya laga season te pata sata giria laga season te hobola. Hoile bi jun toh nodi laga osor te ekta ghas thake, dangor ghas. Tai toh green hoi kena, takot hoi kena thake. Kile thake jane? Kile mane tai supply pai ase. Pani toh tai la osor te ase. Itu nisna moi khan laga jibon te bi jun manu Isor laga ghor te tai thaki thakibo, itu manu toh ekdom green hoi kena thakibo koi ase. Aru ekla green ekla nohoi, tai toh tai la jibon te tai toh all ages, bura buri hua time te bi phal toh khai thakibo koise. Kile mane tai toh nodi laga kinar te buhi ase. Amen, hallelujah. Kile mane tai toh Isor lote buhi ase. Amen, hallelujah. Aru tai toh Isor te tai laga jibon toh rakhi dise, lagai dise. Ki ki hoile bi moi Jisu te moi buhi jaise. Ki ki hoile bi moi Jisu te thaki jaise. Moi ki kon pra hilai thakise koile bi Jisu he first toh ase. Moi tate pra nahilibo. Amen, hallelujah. Itu church toh moi laga church toh ase. Moi ki ki hoile bi moi la church ke moi support kuribo. Itu jaga pra Isor la rajya toh age te lui jabo. Amen, hallelujah. Itu jun manu planted kure, church te planted kure, church te thaki jai, church te hissa loi, church ke modot kure, church ke support kure, Isor la rajya toh age te lui jabole karne jun manu support kure, itu manu ke Isor pra asis kuri dibo koina ase. Amen, hallelujah. Kile mane itu manu toh tai toh planted rakhi dise, tai toh Isor laga ghor te thaki jaise, tai toh koi ase. Amen, hallelujah. Itu karne bisi important ase de moikhan. Amen, hallelujah. Ki ki jinis hoise koile bi moikhan bijon toh loi kena, bij toh loi kena mati te dhala piche te ulai toh. Hoi na nohoi? Hoile bi apni itu bijon toh kiman bhal thakise koile bi, itu bijon toh loi kena rakhi thakise koile kitia bi naulabo. Itu nisna apni la life toh ani kena Isor laga ghor te apni lagaise koile itu jaga te apni ulabo. Amen, hallelujah. Scientist khan pra discover kurise, dates seed na, dates laga seed toh 2000 sal laga ekta bijon toh scientist khan, Israel manu scientist khan pra ekta, tai khan pra research kurina pa laga itu thakise koise. 2000 sal hoise itu dates seed tai khan study kurina pa toh. Hoile bi itu 2000 sal hua piche te bi tai khan lagai kena saisile, itu bijon toh ulaise koise toh, ghas toh. Amen, hallelujah. Itu nisna ki ki hoile bi moikhan Jisu te dhali kena rakhise koile toh moikhan la jibon toh ulai de. Amen, hallelujah. Bisi important ase moikhan la jibon te. Amen, hallelujah. Moikhan mojbut hobole lage. Moikhan la jibon te moikhan nahilibole lage. Ki ki hoile bi Jisu toh ase. Moi kitia bi nahilibo lage. Amen, hallelujah. Itu ase. Moikhan saise koile James 1 te sabo. James 1:2 te Easy English pra yate koise, "My Christian brother, be very happy when all the kind of tests they happen to you." 3 te yate koina ase, "You are continue to fight their trouble. You are now that your faith will become a strong then. Continue to be strong of the fight, so that you become the completely mature and you will not need anything." Yate koina ase. Jite yate saise koile, James yate saise koile yate koi ase de. Oh, moi la biswasi manu khan yate koi ase. Apni toh mojbut hoi jabi de, koise. Sob jinis te. Kile mane apni la jibon te kiman test khan, temptation khan ai thakise koile bi, itu ke samna kuribole karne tayar thakibi koi ase toh. Fight khilibole karne tayar kuri kena thakibi koi kena ase. Dukh laga samay te hoile bi apni tayar thakibi de, fight khilibole karne, samna kuribole karne apni tayar thakibi de koi kena ase. Aru apni mojbut hobi de, apni takot hobi de koi kena ase. Kile mane apni itu ke samna kuribole parise koile, apni toh ki ase koile, biswas te apni dangor hoise, apni mature manu ekta hoi jaise koi ase toh, sabi na. Amen, hallelujah. Bisi manu toh ki ase koile, dukh time te samna kuribole napara hoi jai toh. Aru itu khan toh ki ase koile, Bible te saise koile, immature manu khan, atma te choto manu khan toh giri jai. Atma te choto manu khan toh kiba ekta pra ekta kotha koise koile bi, itu pra, "Aji pra moi church najabo, tai pra moi ki enika korise, tai pra moi ki enika koise," enika hoi jai na. Hoile bi yate Bible te James toh koi ase, itu khan lobole karne tayar hoi jabi de, itu khan lobole karne takot hobi de, atma te mojbut thakibi de koi ase. Amen, hallelujah. Aji apni aru moi ke koi ase de. Amen, hallelujah. Moi sob manu bi growth hoi kena jabo de atma te. Amen, hallelujah. Sirif mongso karne nohoi. Mongso te he ekdom sundor, bhal, itu khan bi thakibo lage. Hoile bi itu ekla pra nohoi. Hoile bi atma te moikhan sob manu bi age hoi kena jabo. Aru Isor la dangor blessing toh moikhan loi kena enjoy kurina sob manu bi age te jabo de. Amen, hallelujah. Itu karne. Aru last point moi kobole mon ase, we need the word. Word. moi khan ki ase koile bachan lage. Isor laga bachan to moi khan lage de. Isor laga bachan nohoile moi khan eku kuribole napare. Etu bi Easy English para koina ase, First Peter te yate koina ase. First Peter 2:2 te yate koina ase. "A new baby desire the pure milk of the word, that you may grow thereby." Yate koina ase. Ekta bacha, ekta baby etia etia jonom hua to ki ase koile, tai to milk to lage koi ase. Dudh to tai khabole lage. Kile mane tai dangor hobole karne koina ase de. Amen. Hallelujah. Etu karne ki ase koile, apni bisi sal para apni biswasi manu hoise koile, etia bi apni feeding bottle tani thakise koile nohobo to. Amen. Hallelujah. Etia to ki ase koile, moi khan age te moi Corinthian te puri dia nisna, moi khan mature manu hobo lage. Paul para koi ase. Amen. Hallelujah. Apni khan ke food banai kena etu kha laga bi dibole bi napare. Kile koile apni khan baby Christian ase koi ase to. Hoile bi yate Bible te koina ase, First Peter yate koina ase. Ekta bacha ekta to ki ase koile, tai to milk to he bisare koi ase. Pure milk to he bisare koi ase to. Amen. Hallelujah. Aru etu ki ase? Pure milk to ki ase koile, Isor laga word to ase. Moi khan jitia moi khan Isor te biswasi te ahi jai, moi khan Isor la bachan to lage. Isor la bachan moi khan khabole lage. Amen. Hallelujah. Isor la bachan nohoile moi khan eku kuribole napare. First moi khan Isor la bachan khai khai kena moi khan dangor hoi atma te. Amen. Hallelujah. Hoile bi ene bhabi, hodai din apni aibo, khai thakibo, khai thakibo, khai thakibo koile to kiba ekta garbar ase to. Hoile bi ki ase? Etu khai kena moi khan, etu khai kena moi khan etu te chulibole lage etia. Amen. Hallelujah. Aru moi khan etu paise na, dusra manu khan ke bi moi khan dibole janibo lage. Amen. Hallelujah. Etu nisna ki ase koile, moi khan Isor la word lage, Isor laga bachan to lage. Etu te moi khan khara kuribo lage de. Amen. Hallelujah. Iman apni iman sal para Christian hoise, aru ekta bi Bible verse najane koile to etu to thik hua nai. Amen. Hallelujah. Moi khan janibo lage, moi khan hikibo lage. Isor laga bachan te ki koi ase etu moi khan bujibo lage de. Amen. Hallelujah. Isor la word to enika ase. Dusra manu te ki ase koile, dunia laga cheez te ki ase koile, dunia manu ki koi ase etu te he moi chulibo, etu te he kuribo enika bhabe. Hoile bi mature ekta Christian manu to ki ase koile to, tai sob to Isor la bachan te jai. Moi etu kuribole mon ase, hoile bi bachan te ki koi ase? Bible te ki koi ase etu la kotha to. Amen. Hallelujah. Moi la maiki ke moi morom kuribo, hoile bi etu morom te Bible te ki koi ase? Moi la mota ke moi morom kuribo lage, hoile bi Bible te kinika hisab para koi ase, moi ke etu moi khan janibo lage. Amen. Hallelujah. Moi poisa cholabole ase, hoile bi Bible te kinika ki koi ase, kinika para poisa cholabo? Amen. Hallelujah. Sob to Isor laga bachan laga hisab te moi khan chulibo lage, line kuri kena moi khan thakibo lage. Moi khan immature, atma te bacha nisna moi khan khushi khushi kuribole napare. Dunia manu laga morom to loi kena maiki aru mota ke moi khan dibole napare de. Amen. Hallelujah. Hoile bi Jisu la morom to he loi kena maiki aru mota ke moi khan, bacha khan ke moi khan dibole pare. Amen. Hallelujah. Aru etu morom to everlasting ase. Amen. Hallelujah. Unconditional love to ase. Ketia bi khotom nohoa la morom to dibo paribo. Amen. Hallelujah. Apni dunia laga morom para apni morom kurise koile na, limit ekta ase, boundary ekta ase, etu para jabole naparibo. Hoile bi Jisu laga morom to loi kena apni kurise koile tate boundary nai. Jai thakibo, khotom bi nohobo. Aru morom kurile bi aru bishi morom, morom kurile bi aru morom, morom di ase aru bishi morom dibo apni, enika ase. Amen. Hallelujah. Etu karne etu Isor laga bachan te he moi khan thakibole lage. Amen. Hallelujah. Etu karne moi khan ki ki kurile bi biswasi manu khan Isor la word te he first thakibo lage. Manu khan, sob manu khan agree hoise hola etu kuribole karne, etu te jabole karne. Hoile bi bachan te ki ase? Bachan te agree ase na nai? Moi khan etu moi khan sabo lage biswasi manu khan. Amen. Hallelujah. Bachan, Isor laga bachan te agree ase koile thik ase, moi kuribo. Hoile bi agree nohoile, 1000 manu para right, ekjon manu para nohobo koile bi nohobo, etu te moi thakibo. Amen. Hallelujah. Etu te moi khan chulibo lage. Amen. Hallelujah. Kiba ekta paise na pa nai aji morning bi?